ni Idol Joan, agsubli tayo ti Mayor's Office Ilawag. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Joan, go ahead. Inlawlawag ni Mayor Michael Marcos Kion saan ang karaman iti siyudad Ilawag iti masungad atong tanok ni Ilocano the Festival of All Festival kanimbatad na nga arig na iti bias ti pan naka-judge dagiti partisipante nang nangruna iti naudi apan nakaisayangkat na no sa dino ti siyudad kit may nakagunod ti may kapito a pwesto. Inay na nga arig na masabsabotahe ti siyudad iti adu abanag may sapay dito yen iti pan nakaisayangkat ti fiesta. Kinanana adati-dati ket aday ti partisipasyon dagiti barbarangay ngem kadaytoy ket man manulaeng tinayad anak ti partisipar na politika. Kasi man di pasetin na panagasarita. The reason why we decided not to participate in the TANOC this year is because we were very taken aback by the judging in the last TANOC. We felt that the judging was biased. Okay, and because of that, we don't wish to participate anymore. It's as simple as that. Please understand that ako, Lawag City, we're being made sabotage in so many ways, shapes, and sizes. Okay, and we believe that happened in the tunnel. We believe that the judging was partial. The judging was biased. We felt that we did much better than our eventual position, which was seventh place. Okay? Now, please be aware that this is an offshoot of all the other things that have been done to us. Why were we removed from the ruta of the trick and treat when the year before we were part of the ruta? Why were we removed when Vertex was retained, the first district office was retained, and yet the trick and treat is in Lawag, and yet the Lawag City City Hall is Maytangal? Why? Okay, and there are many, many other things I can say, but I'd rather say that another time. You just asked me specifically about the town hall, okay? And would you like to say something, Chaco? No, he's okay. Sir, did you invite Governor for the fiesta? Of course we'll invite him. We'll invite everyone. Okay? Who will be the other guests during the fiesta? I'm not sure. We will see. Okay? Please understand that I'm dealing with so much, as you all are aware of. Okay? And at the present time, we're preparing also for the R1AA, where we're the defending champion. Okay? So. Message, sir, for the fiesta. Well, I just want to tell Oka Ilyas that we are getting ready for a very nice fiesta. Okay? I'm very happy here with our new tourism officer, Chato Malika. Okay, he will be handling the Pamalilawan Festival together with everyone in the city government. Okay? And please be aware that when I talk about sabotaje, I will also refer to the parada in the Pamalilawan Festival, because as you all know, we were the ones that when my administration took over, we introduced the barangays to be part of the parada, diba? That the barangays would also compete. The barangays do not want to compete this year. Okay? And this is political. This is political in nature. Okay? When Chato here had the meeting for how many barangays would be interested, only 30 representatives came out of the 80, and only a few capitanes came. And the way he saw it, people were not really interested to be part of it. So the barangays will not participate. Okay, and please understand, that's a political decision made by the ABC president. I'm already telling you this. Okay, so let it be. Okay, but we will still have a good Pamalilawan Festival. Okay, we've lined up many things, and it will all be a surprise. And we'll also have a very good Miss Lawag beauty contest.
Okay, Apo? Yes. Okay, thank you, Apo. Tiya panagsalita ni Mayor Michael Marcos yun. Okay. The mayor believes that nasabotahe DJ the last time nga isudat nagpartisipar iti Tanok ni Ilocano Festival of Festivals, Idol Joanne. Well, Nga- Governor Isuti Pachenda. Patsan na nga na manipular DJ results iti ano iti takamati ni Mayor Tanok ni Ilocano Festival of Festivals the last year. When the tinaudi nga panakaysayang katna sa Dino nag 7th place ti Lawag Idol. Nag 7th place si Lawag. Ket naluto kasakasay kumbaga in the layman's term ket naluto dati resulta nga ti Lawag ket 7th place laeng kasay. Anat ket nangarod nga sa dapat champion da. Dati nga tong expectation ti Lawag City Governor dumalagi mo ket syempre adat matidap dependaran da ken isongorot ti city dapat dati gundaway na nga ilemeng da pa yan dati pa nagpractice da idi Governor no laeng saan nga makita dagiti da duma no kasano met ti preparasyon iso nga siguro hindi pa nag-expectaren ti Lawag DJ ti nang ano tawag nan nang mongkwa di Riknada no apay nga 7th place laing tinawon-unan da Idol Bernard. That's the decision of the judges and it is irrevocable, Idol Joanne. Awen ngayon pasyente da Duma. Buti nga nasa 7th place sila out of 21. So kahit mga sawen tilang Lawag lata iket nalaing latang agnanain hanga mabaling nga nalaing ni Sarat, hanga mabaling nga nalaing ni Nueva Era tatangatawen, hanga nalaing ni Batak City kadeti nga tawen or other areas. Dapat ket Lawag City latat number 1 kasay. Si Kam dati statement ti Mayor may panggap ka detoy ket they believe nga they have the best presentation of the year tama ng 2024 tama ba ako John Idol Joanne o katikayat na ket ken questionaran na detoy place da why they're on the 7th place no kas pagarigan o di questionaran niya digiti judges nga nangited ka digitoy nga scores tama. Awa manin ti 12 minutes din. Apo na ibus manin. Ay, apo, aya. Okay, one more. Kini Idol Joanne Agustin. Because ang tinatanong na ngayon, ang kine-question na ng mayor is the capability of the recent panel of judges. At isu damo tinang urnos ka deto, i-check damot, i-verify damot, nagpaypay so di their results and at the same time na-tabulate nga na inbag. Di namin Idol Joanne? And why apay nga no pagarupen da nga nasabotahe da apay nga saan da nga nag-appeal during the time when the Tanok ni Ilocano Festival of Festivals was then made ditangay Marcos Stadium no kas pagarigan DJ results ko man during the results ket nagreklamo da ko mga dagosen. Awen, saan damit kit nga nagtagtagari idi Idol Bernard ngam siguro handa na meet DJ expectation nam na NTCT nga ada kumapay ti siguro nangat nga tong pwesto da Idol Bernard harman nga DJ mismo nga talaga nga panakagunod da ti first place ngam DJ pinagpreparar da sigurohan nga dapat abutin na DJ laing 7th place Idol Bernard. Sa expectations nila niyon. And we all know naman magagaling ang mga dancers ng Lawag, tama? World-class performers digitoy. Tama, yes. And there was the time na nag-champion talaga sila, ang galing nila at nakapunta pa sila sa Showtime. If you could remember that, yung mga gymnastics ng Lawag, tama? Kalesa, kada digiti gymnast nga maipurpurwa, kada isang aminin, naglalaing da. Idol Joanne. Katigid sa ket pang world class. Hanmot nga every year ket the same presentation ti ararami den da agbalbaliw ti concept, agbalbaliw ti dawing nga agsalada, agbalbaliw digiti the mga props and so on and so forth. Could you imagine? Napaka-silent, napaka-quiet at hindi mo in-expect na Corimao, Ilocos Norte na nag-champion nga nakita met. Di ba, Idol Joanne, nga napinta city presentation da. Sino't maka-expectar nga mangabak ni Corimao compared to Lawag City nga world-class nga adult performance nga na iraramidan da. They do not expect that, di ba?
Tama? When. So, ang expectations natin, wag tayong mag-expect masyado ng pinakamataas. Di ba? Kasi we did our best but our best was not good enough. Kasakasay, Idol Joanne, di ba? Kasi hindi naman natin maano yun eh. So, no kas pagarigan, ag-appeal itilawag city, kasi kumati imbagada idikwan, idita nag-announce na kumamiten. These are the reasons, ngaminta na sabotahe kami, tap na urnos deta itilawag city and the province of Ilocos Norte. As the mayor said, nga Lawag City is the component city of the province. Tama? When. Therefore, the province will gonna have also the control ng nangruna kadigiti programs and projects dati may panggipiti turismo. Kasi Lawag City is the capital of Ilocos Norte. Hamo nga mabalin nga ng airport kaya tanda nga dumalan ti Lawag ti Kapitolyo nga mismo kat adat Lawag City. Tama? Oh, di ba? Component city ka ng province. So, ibig sabihin, makipag-participate ka in all programs and projects ng Provincial Government of Ilocos Norte. Now, tell me, ano apay napasamak da itoy? Gapo ka di dyan nga may pagarup da. Ayan na nga ron ti ebidensya da to prove nga naswitik da or Tilawag City or ano dati ano term nan Idol Joanne? Na hello na manupilar ana tay term nan Idol Joanne. Hello Idol Joanne. Yung kasumbat ni Idol Joannen. Tawagan tayo ulit. Kadigitoy nga Gundaway, di ba? Component city ang Lawag City. Ayan, ang nasabotahe. Again, the term na. Ayan, with this sabotahe, Idol Joanne, tama? Sabotahe, yung term ni Mayor? When nasabotahe, patsenda nga nasabotage da Idol Bernard. When nasabotage, yung mismong score nga it should be nga to kuma. Anat expectation ni Mayor nga dapat nga rank ti Lawag City, Idol Joanne? DJ rank Idol Bernard hanamit kit di nga in specifyin ngam siguro ni DJ pay performers nag-expect damat iti nangat nga to kung mapay nga pwesto when adaman laing diti nakabigbigan damat nga DJ effort da kat talaga nga masukotan ko masiguro Idol Bernard ta nag-expectar da nga ron. Ayan, so nga ron nga mahirap pag mag-expect tayong lahat naman naganan saan laing nga Lawag City datay amin na nag-expect tayo kat feeling tayo kat na itad tayo ti best tayo ng again, the best was not good enough. Di nga Idol Joanne, hantay mo't nga ma-please iti amin nga tao, tama? Oh, hantay ma-please uray hinted mo amin haan nga amin kat ma-please ti tao, ti may saman nga taon. So, whatever the result was, yun yung final sa kanila and irrevocable. Kung nag-appeal sana ang Lawag City during the release of the results, baka doon pa lang na-resolve na ang problemang ito, Idol Joanne. Ngayon pa lang natin nalaman by the press conference of Mayor MMK na kaya pala sila hindi sasali sa Tanok ni Ilocano Festival of Festivals kasi maipagarop nga isudaket na sabotage. Okay? Owen, ken question na ron pa iti Mayor no apay nga naikat ti Lawag City. Halloween. Sa anti when trick or treat. Han ba nga mo una nga nag-trick or treat ni Lawag City? When imun unadan Idol Bernard nga binta awam met di dinagandan kedeti maisayang kat ko mga panagagidan digiti da dumapay nga lugar gapunat awan tinagan ti city nag-decide da nga isu da metlatan ti mangisayang kat dito ken nagsaken met ti duma nga successful tado dagiti nagi-participate nga ubing Idol Bernard. Okay, so successful mo lang, di ba? Kiti pay kabuteng da idikat todo. Correct? Ginagaw nga minti tiyempo pa yun. Oo. Kaya ngam awan tudo during that time. Nagbalay giti City Government of Lawag. Di wala namang problema pala yun Nag-move on na sana tayo dyan sa trick or treat na yan. They can do the trick or treat naman in Lawag City alone, right?
Owen, ngam di nga road apeng awan tinagan Tilawag City nga minteredi listaan ti province Idol Mer. Ken dito itata maudi haan nga makipag-participaten dito barbarangay kadito parada dati idi nag-starten nga nagtugon ni Mayor Kion akas Mayor Tilawag adati kanayon nga performance ti barbarangay adati participation dati kada parada ngam itatala nga tawen awan ti Parada ti pamuli namin dati bagbagam Idol Joanne. Pamuli namin festival ada dati participation dan ko ngam itaman lang nga awan ti agagarda nga nakipaset Idol Bernard. So ang question niya naman dyan is about sa mga kakapitan ng Lawag City. Awen na politika Idol Bernard. So na politika sa pagarupen ni Mayor MMK na politika ng mga kakapitan dito panag-participar da iti pamuli namin festival. So question na iti gonglo ti ABC idadalwan ni Apo RB Ablan. When Idol Bernard? Nay, anat reaction nga rod ni Apo Konsehal, Apo Kapitan RB Ablan. May panggap ka detoy. Negative o may tinagmalin nga reaction na Idol Bernard. Kadeti 80 nga barangays. 30 laeng deti nang ipakitan siguro ti suporta at nagpa-meeting da no kasanon puti agbalin nga konsepto wenno dagiti plano da 30 laeng nga barangays ti imatendar kadeti pa-meeting ti City Tourism Office Idol Bernard. So 30 lang out of 80 so 50 ti saan nga nagpartisipar. There's something wrong akat medyo banking iti bangka Idol Joanne kalagiti agonda tama? When ito nga road, yan bumasit ng alden din ti populasyon ti agparada. When bumasit alisto nga malpas ket may sala nga road nga supo ti candy ti maipurwak di amen ang maipurwak iti talaga orayan nga malpas amin nga barangay medyo itatan no malpas di awi din no nalpasen ay apo ay alisto nga malpas alisto nga malpas kung naman ditan ay makabaso ka man dita no nababati kasana di kad aliston to. Bueno bas iti bilang di kad nasapsapan to nga malpas. Nabaliw maya. Well anyway, akatala good luck kadete kaya tayo nga naragragsak iti pamuli namin festival 2025 because the ticket celebration ti syudad tayo pakabigbigan ken of course ado ti nagapuanan iti nabayag nga panahon ado ti nagapuanan in Tilawag City and I would like to commend all the leaders from then up to this time iti panagbalinda panang takderda iti syudad tayo alawag kasmay sa kaditi mabigbigbig nga kapipintasan nga syudad iti intero nga pagila na Pilipinas ken iti lubong di ba Idol Joanne mabigbigbig iti international arena Tilawag City. God bless Lawag and happy Pamulinawin Festival 2025. Go ahead Idol Joanne. Damag iti syudad Tilawag, Kadwarte 99.5 FM Lawag, Idol Joanne 15 Tatap RMN. Maraming salamat Idol Joanne.